الله أكبر، الله أكبر. ГӀабдулвагьабил къосиналъул бицунев вукӀарав дида абуна, гъибат гьабугеян, дир гьеб гъибат кколищ? Гьаниб цеве гьечӀев чиясул бицин, цинги гъибат ккола гьебха, ну, гъибат, мунагь гьечӀеб гъибат букӀуна, гъибат тӀадабги букӀуна, гъибат батӀа-батӀа тайпаялъ букӀуналъул гъибат. Цинги чиясул къосиналъул, чиясул фискъуялъул, гъосул гӀасилъиялъул, чиясул цинги бидгӀаялъул, гъосул алдаралъаралъул муги цоги-цоги диналдаса цинги бахъараб, шаргӀалда данде кколарелъун бугеб, чияс гьабулелъун бугеб, загьириялъун бугеб фискъу, гъосул цинги ширк, гъосул бидгӀа, гъосул ралъаралъун цоги гъосул къосин бицине шаргӀалъ тӀад гьабула. ГӀадамазда цинги доб мекъалъун бугеб жо мекъалъун бицине. Амру бил магӀруф, нагью гӀанил мункар, битӀараб хӀакъалдасан гӀадамазда кӀалъай, мекъаб тӀекъалдасан гӀадамал гьукъи, цинги бидгӀаялда бидгӀа аби, суннаталда суннатаб аби, хӀакъалда хӀакъаб аби, тӀекъалда тӀекъаб аби, гьеб жо диналъул аслаби руго гьел, основной жо буго гьеб. Цинги гьединалъун бугеб чиясул мунагьалде кколаро гъибатлъун букӀананиги. Цинги диналдаса чи ватӀа гьавулев, цинги диналдаса бахъаралъун бугеб гӀамал гьабулев чиясул доб гӀамал, фискъу, гӀисян, цинги куфру, ширк, бидгӀа, гьел жал рицине ккола гӀадамал эзасан цӀунизе, гӀадамал рикӀкӀалъизе, цӀодорлъи гьабизе букӀине. Гьеб шаргӀалда ихтияр кьолеб жо буго, тӀадеги тӀадалъун буго гьеб. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.